Bismillahirrahmanirrahim. Kaulâ ngarep manabi bâdâ kètab tarjumana èngghi sambi bukka'. Ma'lè pahalana berlipat ganda. Bismillahirrahmanirrahim. Lamon dârâ kalowar è adâ'na 15 arè, akadhi ollè 10 arè upamana, maka è dâlem zaman 10 arè sè ta' kalowar dârâ, panèka ènyamaè nifas neng bâbitongan, ta' anyama nifas neng hokomma. Dalam kurung, èbitong nifas bân èhokomè soccè. Dhâddhi, è dâlem 10 arè ghâpanèka wajib asholat bân wajib apasa, bân wajib qadha lamon ètinggal. Catatan, sè mètonga sabidhâk arè panèka mètong dâri kaloghâsna na'-kana', ta' mètong dâri bâdâna dârâ. Artèna sapanèka, ghellâ' kan bâdâ syarat bagi orèng binè' sè melahirkan sè anyama dârâ nifas nèka manabi tidak terpisah oleh masa suci 15 hari 15 malam. Manabi terpisah oleh masa suci 15 hari 15 malam, maka darah yang keluar tidak dihukumin nifas, akan tetapi dihukumin haid. Sudah jelas kan? Nah, untuk sè èbâca ghi' bhuru, apabila sehabis melahirkan tersebut, kesapnya farji tidak sampai 15 hari, namong 10 arè sè bâdâ neng conto ka'dinto. Melahirkan, terus farji ghellâ' kesap tidak mengeluarkan darah sama sekali selama 10 hari. Habis 10 hari, kalowar dârâ polè. Maka, neng sè tadâ' dârâ selama 10 hari nèka, hukumnya dihukumi suci, akan tetapi hitungannya dihitung nifas. Karena dihukumi suci neng kanto sè tadâ' dârâ selama 10 hari, nèka wajib asholat. Manabi bulân pasa wajib apasa. Manabi atinggal ta' asholat atabâ ta' apasa, maka wajib qadha. Bân bitongna nifas tidak menghitung dari keluarnya darah, tatapèna èbitong dâri samarèna melahirkan. Dhâddhi, bitongnga sè tadâ' dârâ èbitong nifas, hokomma ghi' èhokomè soccè, saka'dinto.